Митта Ваҫлейӗ ячӗллӗ преми лауреачӗ, Пӗтӗм Раҫҫейри ача-пӑча кӗнекин конкурсӗн ҫӗнтерӳҫи Ева Лисина ыран 75 ҫулхи юбилейне уявлать. Ева Лисина Патӑрьел районӗнчи Именкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Мускаври Тимирязев ячӗллӗ ял хуҫалӑх академийӗнче вӗреннӗ, Мускав университечӗн ботаника садӗнче, ют чӗлхе литературин библиотекинче ӗҫленӗ. Литература ӗҫне ӑна пиччӗшӗ Геннадий Айхи поэт явӑҫтарнӑ. Тете мана илсе кайчӗ те, хӑй ӗнтӗ вӑл Ленин библиотекинчен тухман ӗнтӗ. Вара ман та каймаллаччӗ. Вара вӑл мана илсе паратчӗ, хӑй ларать манпа юнашар пӗр пилӗк-ултӑ кӗнеке. Ман вуламалла ботаника растениеводство темскер. Унта калама та ҫук. Тете ман ырансене каймасть вӑл терӗ, сан терӗ унта. Акна аку кирлӗ тетчӗ. Вара эп ҫана вуласа тухаттӑмччӗ, шӑкӑрин кӑна вуласа тухаттӑмччӗ, ман вуласа тухмаллаччӗ, кайран экзамен. Эп ӑна пит ӑнланса илтӗм, кайран ыйтать манран, хӑшӗ кӑмӑла кайрӗ. 1994 ҫулта Ева Николаевна Шупашкара куҫса килнӗ. Библин чӑвашла куҫаруҫи вӑл. Ҫак ӗҫе мӗнпур вӑхӑтне тата вӑй-халне парать. Питӗ пысӑк библиист, ҫав тери пысӑк критик вӑл каларӗ, ҫав ыйтмалла тӳрех. Ҫав пуҫласа ача калаҫӑва эсир пӗлетӗр ӗнтӗ пуль тет, унта нумай пай мӗне сӑвӑлла. Эсир ӑна куҫаратӑр-и, куҫарнӑ-и? Эп калам, куҫарнӑ. Ева Николаевна пиччӗшӗпе Геннадий Айхипе ҫав тери туслӑ пулнӑ. Геннадий Николаевич хӑйӗн ҫӗнӗ произведенийӗсене чи малтанах йӑмӑкне вулаттарнӑ. Паян пиччӗшӗн еткерлӗхне упрасси, пичетлесе кӑларасси тата тӗпчесси тӗп тивӗҫӗ тесе шутлать ҫыравҫӑ. Эп унӑн вырӑсла сӑввисен ултӑ сӑввине куҫартӑм. Питӗ хам лайӑх ӑнланакан сӑвӑсене, ансатрах курӑнакан сӑвӑсене. Анчах та ансатрах курӑнакан сӑвӑсем тени вӑл тӗрӗс мар пулчӗ. Вӑл малтан чӑнахах та ку ансат пек курӑнать. Куҫарма тытӑнсассӑн ун пӗр ансат сӑвви те ҫук. 1991 ҫулта нимӗҫ хумӗ радиостанци литература конкурсӗ ирттернӗ. 1600 калав хушшинче Ева Лисинӑн «Ҫӑкӑр чӗлли» калавӗ мала тухнӑ. Паян та унӑн «Ҫӑкӑр чӗлли», «Ҫӗньял ачисем» тата ытти калав повеҫне ачасем хаваспах вулаҫҫӗ. Аслисем вара Рия, Арҫын Хветура хайлавӗсене килӗштереҫҫӗ.